Tuni nikho a hiche thu ana ngai ho jouse nabonchauvin Jesu Christa minin kahin lemcheh uvin ahi. Tuni nikho a hi mihemte a dinga, eiho jouse a dinga topic poimo penpen khat ina seikhom diu ahin, hiche chu ipi jeh a nang le na insung mite jouse, nang le nachate ho jouse napenthah teitei u ngai ham, ti topic a hi phat chomcha phat ina mankhom kit diu kanomin ahi. Akhatna chu ahile, ajeh chu Pathen in eingailut behseh jeh u ahin ahi. Genesis bung 1 chang 27 lama, Pathen in ama lim le mel bang bangin mihemte ni ana semin ahi, akitin ahi. Ama lim pua, ama mel pua ana sem uva, ama haina hu. Genesis mama ivet na ahile, Pathen in tola leingan leiset a konin mihem ahin semin, anahhom sunga ama hinna hu ahailutpi ahile, mihem khat chu mihing ahung soh tai atin ahi. Pathen in eingailut dan dan u chu ama lim le mel pua eisem keu hilouva, ama haina hu te eina khumlutpi uva, ama toh relationship nei dinga, ama a ding tu mong monga eina kisem u ahin ahi. Hiche ama a ding mong monga eina sem u pa, hiche relationship pa chu Eve in ana suhtan tah jeh a chu, hiche relationship atansa pa chu jopmat kit theina dinga chu, mihem khat hina, nang le na insung mite ho jouse napenthah teitei, kapenthah teitei ngai ahin ahi. John bung 3 chang 16 na in hitin aseijin ahi. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahi, atin ahi. Hibanga hi vannoi angailut a chu achapa changkhat ahin sol ahi, akitin ahi. First John lama ivet kit na ahile, veuvin, bung 3 na ahin, chang 1 na in, veuvin, Pan eingailut jiu hi itobang hitam, Pathen chate eisah tauve, ati kit e. Veuvin, Pan eingailut jiu hi itobang hitam, Pathen chate eisah tauve, atin. Rom bung 5 langa ivet kit na ahile, bung 5 chang 8 hitin asei kit ahi. Ahin Pathen in eingailut nau photchenna eimusah tauve. Ajeh ham itile eiho chonsetna i um laitah un Christa eiho khelin athitan ahi. Ajeh ham itile Pathen in eingailut nau photchenna eimusah tauve. Pathen eingailut behseh jeh uva chu, hiche ama toh i relationship u atansa pa le jopmat kitna dinga chu, mihem khat hina, napenthah kit louva, Jesu Christa nakisan louva ahile, Pathen toh nakijopmat thei kit lou ding, ikijopmat thei kit lou diu ahi jeh a chu, mihem khat hina penthah teitei ngai ahi ti hi akhatna, point number 1 na ahi. Anina ahin, ipi jeh a ipenthah teitei ngai ham, mihem khat hina penthah teitei ngai ham iti ahile, Adam le Eve ana chonset lhon jeh a, amani chilhah jouse, eiho jouse jong amani a kona hung pengdoh, amani chilhah ihi jeh uva chu mi jouse hi chonse a kisim ahitai. Rom bung 3 chang 23 na hitin aseijin ahi. Ajeh chu mi jouse hi chonse ahitan, Pathen loupina chu changlel a ahiuve, atin. Ajeh chu mi jouse atile nang le kei, mi jouse koimacha ahoidoh bei hela eihup u ahi. Mi jouse chonse ahitai, Pathen loupina changlel a ahiuve, atin ahi. Psalm lama ivet na ahile hitin asei kit in ahi. Psalm number 51 chang 5 na ahin. Vetan, themmo sasa a min eihin ahin, kanu oi sunga jong chonsesa kijil kahi bouve, ati kit in ahi. Themmo sasa a min eihin ahin, kanu oi sunga jong chonsesa a kijil kahi bouve. Hiche ahi jeh a chu, chonsesa a nakijil a, chonsesa a kakijil a, Adam le Eve in Pathen lung ana tomo a, ana chonset lhon tah jeh a chu, nang le kei amani chilhah jouse jong chu achonsesa kijil ihiuva, chonse ihi jeh uva chu, Pathen ngaidamna, Jesu Christa a kona Pathen ngaidamna chu ichan louva ahile, vangam kilut thei lou ahi. Hiche jeh a chu penthah teitei ngai ahi ti chu anina ahin, athumchanna a chun, apengthah lou jouse koimacha vangam lut thei lou ding ahi jeh a, ipenthah teitei u ngai ahin ahi. Hiche hi John bung 3 lama ivet na ahile, hitin aseijin ahi. John bung 3 chang 3 le chang 5 ahi. Pakai Jesu amatah in akamchang tah a ana sei ahin ahi. Jesun adonbut in ajah a, tahbeh beh a kaseipeh nahi. Koi hijongle chunga kona thahpeng kit lou chu koiman Pathen gam amu thei poi, ati. Chang 5na chun Jesun adonbut in, tahbeh a kaseipeh nahi, mi koi hijongle twiya le lhagaova athah pen loule Pathen gam alut thei poi, Pathen loupina chang tahen. Vana kona nathah pen kit louva, kathah pen kit louva, penthahna dihtah inei louva ahile, Jesu Christa ihuhhingpu lengpa ikisan louva ahile, koimacha vangam lut thei lou ding ahi, ti chu Jesu Christa ama kamchang tah a kona ana seidoh ahi jeh a chu, vangam ilut theina diuva chu, mihem khat hina a, nang le na insung mite, nachate ho jouse, napenthah teitei, kapenthah teitei ngai ahi, ti chu athum channa ahin ahi. Ali channa ahin, apengthah lou jouse, meidil a che teitei diu ahi jeh a, penthah teitei ngai ahi. Meidil kiti hi Pathen in mihemte a dinga asem ahipon, Satan le ama sei ngailou, Satan le aloite ho a dinga asem ahin, ahinla Satan in achanga ache ding anop lou jeh a chu, mihemte jong hi Pathen angailut penpen mihemte ahi jeh a chu, ana lhep lhah keu hilouva, tua hi meidil a ama lam, ama toh kilhon dinga hi mi tamtah hi apuimang ahin ahi. Revelation bung 20 lama ivet a hitin aseijin ahi. Revelation bung 20, chang 15na hitin aseijin ahi. Chule, hinna lekhabu sunga amin kiholdoh lou jouse chu meidil a chun alehlut tauvin ahi, akitin ahi. Chule, hinna lekhabu sunga amin kiholdoh lou jouse chu meidil a chun alehlut tauvin ahi, akitin ahi. Tijat umtah ahi. Revelation mama bung 21 chang 6 le chang 8 na hitin aseijin ahi. Chang 6na hin, chuin kajah a hichengse chu kichaija ahitan, kei Alpha le Omega, akipatna le akichaina kahi. Adangchah a chu hinna twina a twi chu manbeijin penge, ajou chanin hicheng hi alo ding ahi. Keima a Pathen hing ding, ama kachapa hiding ahi. Ahin, mi kichase ho, tahsan neilou ho, thet um ho, tolthatte ho, jonpan ho, doichoi ho, milim hou ho, chule mijou ho jouse, mei le kat, meikah alenglung jingjing meidil a chu achan ding dol cheh chang ding ahiuve. Hichu thi nina ahi, ati. Tijat umtah ahin ahi. Hijeh a chu, tahsan aneilou ho, Jesu Christa tahsan lou ho, mi kichase ho, ahilou ahile thet um tahtah hinkho mang jing ho, tolthatte ho, mi muda ho, mi ho ho, ahilou ahile jonpan ho, ajong ho, aki ho, doichoi ho, themgao themkah, ahilou le milim hou ho, Pathen sanga mi thildang gelkhoh jo ho, chule mijou ho, jousei jingjing ho, mei le kat, meikah alenglung ati nalai hin. Meikah alenglung jingjing meidil a chu achan ding dol cheh u kichansah ding ahi ti chu Bible in asei ahi. Hiche ahi jeh a chu tuni nikho a hi, hiche point li ho jeh a hi, nang le nachate, nang le na insung mite, nabonchauva napenthah teitei jong ngai ahin ahi. Pathen in eingailut behseh jeh uva, ama toh relationship ana tansa chu jopmat theina dinga, ama cha ihi thei kitna diuva chu ipenthah teitei u ngai ahin. Adam le Eve ana chonset lhon jeh a, ama chilhah jouse chonset a kisimsa ahi jeh a chu ipenthah teitei u ngai ahin. Athumna a chun, apengthah lou jouse chu koimacha vangam lut thei lou ding ahi tia Jesu Christa in akamchang tah ana sei jeh a penthah teitei ngai ahin. Ali channa a chun, apengthah lou jouse nom le da le meidil a che teitei ding ahi. Hinna lekhabu sunga amin kimu lou jouse meidil a che teitei ding ahi jeh a chu, ibonchauva mihem a hung pengdoh jouse chu ipenthah teitei u ngai ahi ti hi isuhmil lou diuvin Pakai min in ikitem uvin ahi. Tunia hiche thu ana ngai ho jouse Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh cheh tauhen, kakipah e. Amen.